Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkul. Anṣuf s les abonnés ijdiden i d-ikecmen ɣur-i. Anṣuf s iqdimen wala ijdiden. Ssarameɣ bxir i tellam irkul. Ass-agi, wwiɣ-awen-d des boulettes n chou-fleur farcies au fromage s la sauce blanche. C'est une recette très, très, très bonne. Bon, aql-i sfurreɣ-d daki 800 grammes n chou-fleur, uqmeɣ-as cwiṭ n lemleḥ, cwiṭ n ifelfel aberkan akked lkemmun. Surtout lkemmun bac ad yeww deg-s. Teẓram, le chou-fleur-agi yesɛa, ixeddem les gaz. Lmeɛdnus, daki la chapelure, daki alma twalam la pâte teṭṭef iman-is. Yella daki les cubes de bouillon i xedmeɣ deg uxxam. Ad wen-serseɣ ddaw la vidéo le lien-ines. Daki d les épices, ixef n tejjut, kurkum, ifelfel aberkan, lkemmun, akked le gingembre. Sɛiɣ dahi timḥemṣin i ssewweɣ cwiṭ. Daki gezmeɣ-d snat n tbeṣlin, moyen, yakk d tijɣelt n ticcert, daki d ticcert n lkesber. Ad wen-serseɣ même ticcert-inna, le lien, amek i tt-xedmeɣ. Waki d afromaj. Afromaj, ayen i d awen-yehwan, ça dépend cḥal ad d-yeffɣen les boulettes. Donc, ddmeɣ-d daki chaque portion, bḍiɣ-t en deux. Tura ad rreɣ d'abord i la sauce, ad teww. Ad xedmeɣ snat tjeɣlin n zzit. Ad t-qliɣ cwiṭ. Ad s-d-rnuɣ ticcert. Ad s-d-ḍeggreɣ leḥmiṣa. Akked wiki. Akked lemleḥ. Ad ten-qliɣ daɣen akka cwiṭ. Aql-i ad sseḥmuyeɣ dahi aman. Iwakken ad sxedmeɣ aman yeḥman. Cwiṭ n lmeɛdnus. Ad s-d-smireɣ aman. Ad tt-ǧǧeɣ tura la sauce akka teww. Ad t-id-refceɣ yakk akka s la fourchette. Atan uqmeɣ-as-d ciṭṭaḥ n lmeɛdnus, cwiṭ ifelfel aberkan, lkemmun, gingembre, akked lkurkum, akked s-d-rnuɣ cwiṭ ixef n tejɣelt n ticcert en poudre. Taki daɣen, nekk i tt-ixedmen, ad wen-serseɣ le lien-ines ddaw la vidéo. Parce que nekk xeddmeɣ kullec deg uxxam. Ad xelḍeɣ yakk, ad nexluḍ akki. Uqmeɣ-as-d daɣen lemleḥ. Ad s-d-rnuɣ la chapelure. La chapelure, alma twalam les boules akka ṭṭfent iman-nsent. Ad xedmeɣ une boule, teṭṭef iman-is. Ad s-d-rnuɣ kan cwiṭ. Attan, ma teṭṭef iman-is akkaki, c'est bon, attan telha. Aql-i formiɣ yakk les boules-inna. Ad teddmem une boule akka, ad tessekcmem amursu-yaki, ad tbellam akkaki. Voilà. Attan. Ad tbellam. Ad tformim la boule akka. Voilà. Ad tent-id-kemmleɣ tura yerkul. Ad tformi, voilà. Tura ad tent-sɛeddiɣ yakk di lfarina, ad tent-qliɣ. Voilà. Tura attan tewwa la sauce. Voilà, attan. Ad serseɣ les boulettes-agi. Ad textxent cwiya daki, di la sauce-agi. Voilà. Tura tɣumma, ad t-ǧǧeɣ. Atan tura ddmeɣ-d aḥric. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo-yaki. Serset-iyi les commentaires. Partagez-tt d twacult-nwen, les amis. Elle est très bonne. Voilà, atan. Bninet mliḥ mliḥ. Ssarameɣ ad tt-tɛerḍem. S tezmert imensi-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.